Það er Ben og Nýhær 2-0 sigur hérna í Keflavík á móti Keflvíking og þú lítir að vera bara sáttur með leikinn. Já, sjálfsögðu bara þetta bara geggja byrjun á mótinu og fínt að bara fá sigur á Keflavík og mark og mark. Það við gáðum ykkur eitthvað rétt um þetta, 4 stig eftir fyrstu 2 leikina, en þið sáttum með þetta? Eftir? Fyrstu 2 leikina, 4 stig? Já, auðvitað, þetta var erfitt, það er alltaf erfitt að fara á Káfell til aðbyrjar, en það er bara gott stig, eins og Rúna ákvæm segja, og það er bara búið leikur, núna fótt 25 stig og það er mesti leikur. Nú ertu að spila þinn fyrsta leik fyrir félagi, svona, hvernig er tilfinningin? Þetta er bara geggja tilfinning og líka að byrja með marki og bara geggja hópur og áfram það. Mitt byrjar á að setja hann, debut goal eins og að kalla það, þú sáttu með hann? Yeah, það sjálfsögði alltaf, kannan að skora. Pabbi þinn og mikill káringur, gerði það svona stoltið eitthvað auka, ekstra? Já, alltaf, sérstaklega fyrir bara fjölskyldana, öll fjölskyldana, Káfa fjölskylda og gaman að bara ég er líka ólst uppið að horfa á Káfari og bara gekk ég að vera komin í Ítalíu. Þú kemur til Káfari frá Ítalíu, frá Bologna. Byrjum kannski að sá Bologna tímann, svona, veist, fannst þér það að gera mikið fyrir því, hvernig er svo reynsla að vera ungur úti í Ítalíu? Klárlega, gerir helling fyrir mig, ég lærði bara fárlega mikið og bara, þetta var komið gott 1.5 ár og langaði bara að komast aðeins heim í meistaraflokksbolta og geggjað að vera komið heim. Talaði um að væri fleiri lið eftir þér þegar þú varst svona runni á leiðinni heim, var erfitt að velja á milli? Voru mörg lið í boði? Nei, Ég fór bara að byrja að æfa aðeins með KR. Ég fann bara strax sem langaði að vera hér og bara ekkert annað leið sem ég langaði að fara til. Takk fyrir, gangi þér.